Gooden Morjen, ekj wensch die eenen jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en 2. Korinta 5, Varsch 17. Doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut waut verhäa wia, es nich mea. Hee es nu waut Nieet jeworden. Wudd daut nich wundascheen sennen, wan doa kunnen Medizin entdakjt woaren, waut aule menschliche Trubbels wudd wajchnämen? Toom Biespel Konflikt, Ondankboakjeit, Ontofrädenheit un aule Trubbels, waut Menschen dolbrinjen deit. Ooda toom Biespel, wan doa aule Krankheiten jinkj opptoriemen met eene Medizin, daut wudd de Menschen veleicht sea scheen gonen dan. Oba lot mie die een Dinkj sajen. Doa es eene Medizin to han, un daut es Christus. Derch am woaren onse Sinden vejäft, derch am kjrie wie dän Heiljen Jeist, un derch am woaren onse Läwes veendat. De Sind, de Drallheit em Läwen, de Ontofrädenheit un aule aundre Dinja, dee kjennen jevewakjselt woaren fa Tofrädenheit, Jerajchtichkjeit, Fräd un Hopninj. Onse Seelen, dee kjennen dee Fräd kjrieen, dee Fräd, waut endoont es, woo de Omstend rom ons sent. Nu, dit, daut es ons aul fa äwa 2000 Joa worden aunjeboden. Un daut es derch dän Doot von Jesus Christus un siene Auferstehung fa ons. Hee es däachlich doa fa ons en onse Läwes. Un hee es wellens, onse Läwes to veendren un am mea soo to moaken aus hee es. De Froag es dan emma wada, lot wie am ons to transformieren? Sto wie too, daut ons daut aun een Erleesa fälen deit? Gottes Säajen un hab wada eenen jesäajenden scheenen Dach.